was there ever a time when him try fi do, like, certain thing or wanted certain things in the bedroom? Where you Yeah, man, him put him a bottom. Just reflect on your life and reflect. Now mi see she gone viral, she run to di church. Dat cyaan save yuh, mama. No pastor bwoy cyaan save yuh. A yuh alone can save yuhself. Wah gwaan, viewers and subscribers, welcome back to a brand new update. In this one, we have Foota Hype a bun out Chrissy. Yeah man, a viral video going around with Chrissy a baptize and Foota Hype a bun her out. So watch out man, leave a like, leave a subscribe and big up unu self like always. Why such man fans, when dem see mi inna di streets, dem a seh mi fi low dem artist alone? Mek mi tell yuh something, man. Mi nuh busy bout such man. All unu haffi do a tell such man seh mi find a hit song. Mi talk yuh already. A last night Popcaan deh a Spanish Town a Walks Road. A Jiggy Tucks party, him Monday night party a Walks Road. Popcaan, Nitty Kutchie, Pinchaz, Ching, di whole Unruly team deh a Spanish Town. Unu tell unu artist fi come a road and stop lock up himself inna house and interact wid him fans dem and dem ting. Di amount a money mi see Popcaan gi woman dem last night. Yeah, inna Spanish Town. And di gyal dem a enjoy demself and a rave wid di thugs dem same way. Worse when all him bad song go drop weh him do wid Pinchaz and Nitty Kutchie. When dat drop last night, di whole place shell. Tell such man seh fi find a hit song. So when mi go pon, mi a go pon di road now, mi nuh want such man fans. I hope unu see this. When unu see mi inna di street, such man fans, unu nuh bother question mi and come a talk bout mi low unu artist alone. Cause memba seh unu artist still cyaan write like all Masicka. Memba dat. So Nico Fire a diss up such artist fans, and unu suppose to know who Nico Fire a talk. From di entertainer seh yo, dem need fi go find a hit song and stop lock demself up inna house, unu suppose to know who Nico Fire a talk. Him also a seh such man fans dem see him inna di streets and dem a, yuh know. So we done know who Nico Fire a talk. Di entertainer also a seh such man cannot write like Masicka. Viewers and subscribers, leave unu take pon dat. Unu done know how Nico Fire get to work, and him a go talk weh him feel like. Yuh see mi? But anyways, just leave unu take inna di comments. Nico Fire a diss up such artist. We're gonna close. We don't wanna mess up. Our Sunday Academy. But we just implore you this morning as you go, don't just leave and forget the teachings this morning. Just go home and reflect. Just reflect on your life and reflect. And just close every door. Jesus' name. Hallelujah. Oh, glory. Hallelujah. Hey, Jesus. We want to finally close those doors in our lives that we know that is not of you. So Chrissy recently baptized and got di place talking about it. Even di viral king himself, Foota Hype. Foota a seh not even a pastor cyaan save Chrissy. Chrissy haffi go save herself. Remember, yuh know, viewers and subscribers, Chrissy was on Jay Frere podcast and she a talk bout bare batty business. So yuh done know seh Foota a go bun her out. March, April, May, June, July, August, September. 9 months. What a rent yuh nuh pay? Oh, April? April, May, June, July, August, September. 6 months worth a rent yuh nuh pay. And through di woman a war yuh fi di rent now, all of a sudden, yuh memba God. But wah day, when di hype a gwaan and all camera deh pon yuh and everything, all yuh coulda talk bout, yuh tek hood inna yuh batty, yuh suck, yuh drink, yuh lick, yuh dis, yuh do gyal, yuh do man. A dat yuh did a run bout, yuh know. Yuh never memba seh God inna di ting. Yuh nuh memba dat. But now, when God a whip yuh wid di leather belt, yuh gone dip inna water, yuh think seh a dat. Huh. Mi tell unu, nuh ramp wid God. That's why mi name my brand so. That's why dat brand a name so. A nuh joke ting mek mi name mi ting Straight Nation. And mi run wid dis, mi travel wid mi brand. Mi go pon any plane, go inna any city, pon any country and wear dis. Mi nuh business. Yuh understand? Mi nuh business. Somebody seh so all a dat and broke. A true. Weh yuh a bother tek hood inna yuh bottom fah, my girl? Weh yuh a bother sleep wid gyal fah? Weh yuh a bother drink come, drink dis and yuh still broke? And yuh still nah cyaan pay yuh bills? So yuh lose yuh soul, yuh lose yuh hole, yuh lose yuh batty hole, and yuh lose yuh hype. Everything gone. God a tek weh everything. And den now, yuh waan run to God. Yuh think seh God a idiot? So unu think seh God a one likkle loggerhead? So yuh think seh God a one likkle clown? God who is omnipresent, here, there and everywhere, see and know everything yuh a do, but gi yuh di option fi do right from wrong. And yuh do all a di wrong and yuh just think seh yuh can go dip inna likkle water and come out and God nuh memba nothing weh yuh do. Unu memba seh, unu nuh memba seh di devil is a liar? So when di devil a deceive unu and mek unu a do these things, and him gi unu one likkle Mark X, and him gi unu one fat coil a US one month, and one next fat coil a Jamaica one next month, and unu do di video dem, and unu video unu car, and unu put unu boat pon unu car, and unu have di hype at di moment. Unu nuh memba seh time run out. Unu nuh memba seh dem ting yah temporary. Unu nuh memba. Memba, yuh know, mi nah rejoice over a situation. Mi nah seh mi glad seh she a go through hard times, cause wi all go through hard times. But mi nuh sorry fi har neither. Cause di way she did brawling and come out, she diss all 450 manager, seh how him mouth stink and him mouth smell like batty and all a these things she come talk seh. And mi siddung and mi a seh, imagine if mi did seh dat, everybody woulda hate mi. Dem woulda waan kill mi. And mi siddung and hear she seh dat and mi siddung and watch. And nobody nuh seh nothing. And it hurt mi. Cause mi nuh know di youth like dat. But mi a seh she shouldn't do dat. She shouldn't come seh dem ting deh publicly bout di man. Yuh know? And she a tek it fi joke. And she a hurt people like dat. And she never think seh fi har time a go come. Yuh understand? And mi siddung and mi watch it. Yuh notice seh mi never seh nothing bout dat yet. All dem seh mi a look clout. Mi never seh nothing bout dat. Mi just siddung and a watch it and mi seh, di ancestor dem gonna deal wid yuh.